Ушан шочеш, Марий эҥер элнет. Элна шинчам почеш, Памаш шинчан элна. Эр южым шӱлалтен, Капге чонге эрнен. Эртен ок кай тосет, Мурен куштен элна. Олор, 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 Памаш шинча орол, Сорта тулнам йӧрташ Ок пу марий олор. Апшат Николай Тимофеевлан шочмо Олор мландыжак йырваш сылнылыкым ужаш туныктен. Кызыт тудо Марий Турекыште ила, а шочмо Параньга районыштыжо йошкар кермыч да ош кӱ дене ыштыме кок пачашан пӧртшӧ шога. Тиде апшатын сурт-оралтыже. Шке шочмо вержым тудо йӧратен «родовое имение» манеш. Апшат пашаже мыйым тунар ок тарвате, мыняре кӱртньым художественный арверыш савырымыже келша, манеш автор. Калык прикладной сымыктыш тоштерыште апшатын «Кӧтырем ончерже» почылтын. Тыште тудын кӱртньӧ арверже-влак да йолташыже Иван Ямбердовын радынаже улыт. Тиде кок айдемын изирак усталык ушемышт манашат лиеш. Первый паша-шамычым ыштышым, йолташ-шамыч, Иван Михайлович Ямбердов, вара мемнан ялысе рвезе Александр Николаевич Порфирьев, и мый, сӱретче-шамыч, художник улыт. Сашка мемнан моден, мебельный, художник мебели манаш лиеш. Нуно тиде Иван пашалан тый кӧтыремын ыштет маныт ыле. Кӧтырем тиде, значит, шке стиль вес семынже, шке мынь пашаште шкемын ала-могай чурийвылышыже уло. Апшатын кажне пашаштыже, кеч тиде сортайол але кӱртньӧ гыч пеледыш лийже, ала-могай келге шонымаш уло. А Иван Ямбердовын сӱретшӧ да кӱртньӧ рама икте-весыштым ешарен шогат. Тиде поянлыкшым Миша марий калык умыленат ок мошто. Могай верым, могай налеш, могай паша шукталтын шогалтеш, кузе тиде умбакыже шуйнышаш, кузе тыгакак шымлен шогышаш. Тиде апшат гына огыл, тиде ыштен моштышо апшат. Мый манам, апшат, кузе художник семын тудо. Тыште музей, кызыт выставкыште улыт картина-шамыч. Ӧрам, кисть, пушеҥге да кӱртньӧ тыгай композицийым пуат, кудо Миша онченат темаш огеш лий. Апшатым пиалан айдеме-влак коклаш пурташ лиеш. Тудын профессийже да кумыл пашаже икте. Ыштыме арвер-влак коклаште йӧратымыже уке. Сӱретчын кажне пашаже тиде йоча дене иктак. А йоча йӧратыме да йӧратыдыме уке, ойла мастар. Марий Турекыште Николай Тимофеевын апшат кудо студийже лийын. Тушто апшат самырык-влакым кӱртньым тапташ туныктен. Кызыт студий уке, но Николай Тимофеевич воктене таптыме пашалан тунемаш кумылан йоча-влак тачат улыт. Если даже моторлыкым Чарла уремыште да мой эртен каяш ужаш тӱҥалдык уже, мый шонем, тиде уже мемнан кружокын, може, задачыже ышталтын уже. Да, тыгай лийын, мый Казаньыште латкумшо ийыште эрге-шамычым, ученик-шамычым коштыктышым, тошто Казаньысе ковкым ончаш. И вара нуно вет, самырык улыт, театрыште монь кӱзат, ончат тушто, кӱртньӧ пашатын вес могыржо. Ой, вара маныт, смотрите, тут, манеш, сварка, тут сварка. А шке семын куанен шонем, ой, вет молодцы улыда, хоть тидым хоть ужыда, значит, мый декем арам ода кош, ман. Мастарын пашажым Шкетан театрын воштончыш залыштыже ужаш лиеш. Тиде келге философский шонымашан, тӱрлӧ шӧрынан паша. Тыште марий калыкын курымла дене погымо, арален кодымо поянлыкше, марий орнамент, чодыра урлык. Тыште тыглай ыштыме ик ужашат уке. Тыгай пӧлекым театрлан автор 2005 ийыште финн-угор калык-влакын тӱнямбал конгрессышт вашеш пӧлеклен. Кӱртньӧ дене пашам ышташ эше кугу вий кӱлеш, а тиде айдемыште куат дене шымалык иктыш ушненыт, ойлат йолташыже-влак. Николай Тимофеев пеледышым ончаш моткоч йӧрата. Мом гына ышташ огеш тӱҥал, чылашкыжат чоным пышта. Чоҥаш тӱҥалеш гын, мутлан, тыглай сарайым огыл, а сымыктыш произведенийым шочыкта.